Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 10 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottí Iranor kessú hotá, ar decor kessú hotá, duniyair mazé duniyabi mosala loiyóre añár koumor ham, añár decor ham kini goríyore baiththá miki ói zargói de híyanor kessú hotá zeddur foijjonto hoi fari. Kiyén hoilé foila cúrut mazé Hasan Soleimani ire de asé Amerikar drone loiyóre maijjé de híyanot mazé duniyai gúñçar toltolar. Yían special Trumpor order. Amerikar razar order special. Yíanot mazé duniyai toltolar. Ar híyanolla buliyóre Trump ziba Amerikar sorkar ehón hítara mocara saiyé NATO ye añáráre sáñt dibo neng hoi. Toratori mocara saádde, mumikkar halot gom no. Mumikkar halot gom no, étalla toratori mocara saádde mane NATO añáráre sáñt dibo né. En hoiyóre aziya NATO olar ta botha tara de asé hotábattara, ítara sáñt dibo né no dibo hoddé cisiyanor yó tara dui tuler. Tóile fóñti fóñti héçe Ukrainor plane ekkán báñgiyóre fori giyói de, oin dóriyóre yíanor kiccú yó 160 zon manúic ottí 65 zon korib uggúa manúic no basé. Allaye marilé dúil uddá no táke. Bondaye marilé to insanor mora de hoilé lob fa. Allaye maille mora uddá lob no fa. Kisi kisi gorí zagói. Bekkín de Allah mare de. Tóile hoódde ki Hasan Soleimanire maijjé de híyanolla Amerikar sorkare NATOr sáñt tuar. NATOr sáñt tuar. Yar baade aró de asé Iranottí yó hoggúa bom mariyóre Irakor mazé hokkán zaga de asé, bomor zoriya zalai diyé, enkor kiccú korib 600 foijjonto manúic Kuwaitot faraiyóre giyé, Kuwaitor mazé logi óiye enkor. Mani logi óiye de giyéri, Amerikar fouji 600 foijjonto, yó tata hañsá accíl ín logi óiye. Eddin age, ze mari mottor ítara ham gam goredde óla ítara logi óiye. 600 foijjonto Amerikar fouji. Ín de logor lobari, ziyót rait yót hár zargín tar zefot. Ze ze durot asé durot. Toi beggún loiyóre cúçiyóre giyé. Ítarare zetókkonot cis lage, hétókkonot de dóa. Zetókkonot ziín lage, hétókkonot de de. Tóile cis yían, enkor fóñti Amerikar Nengrar uenji kissú de asé hotábattara ókkol diyé, zinot mazé niki, thámibolla, Irane, de asé bicí gorom daháiye de yían, zeén maijjé héndilla mariyóre bodola loiyum en hoódde cis yíanore, de asé, kafer moitto no sába. Thámibolla kissú de asé bodola loiyum en hoódde tolla. Fóñti fóñti de mari diyé, eçe bout kissú óiye hín, tohón no dahár, tóile thámibolla kissú hotábattara ókkol hoór, toi ziba Trump sorkar, Trump nize bazar mukótti hoódde, Amerikar razar nize bazar mukóttu awaz dedde, hoódde tar zoriya, Hasan Soleimanir zoriya beci manúic de asé, mara giyé enkor. Beci manúic, oi zin niki doc Koriyan dec miliyóre tarare, Irakot, Iranot, Suriyat, Muriyat maitto accíl, inore beggúnore maitto accíl de, inor mazé, hín Hasan Soleimanir zoriya beci manúic mori giyói enkor. Beci manúic furai giyói, hín ítar zoriya óiye de beggúne hoódde, étalla ítare mari félai de. Híyanor mazé abar, Briticor Boris Johnson hoódde, Briticor, de asé giya yó sáñt di, hoódde íte mori giyói de, Hasan Soleimani mori giyói de, yíanor mazé hétobor giya ki, giya diya no foribó. Perecani ówa no foribó enkor. Héto perecani ówa no foribó. Briticor de asé Nengrar uenji ziba asé, íba hoódde beci perecani ówa no foribó enkor. Eçe hotá beci soli zargói. Ziyán 165 zon, beci perecani ówa no foribó hoódde, beci dhoóñr hotá, uggúa Nengrar uenji duniya ola etiya ye perecan gorédde, Hasan Soleimani mori giyói, ziíne perecani gorér, ítara hoódde no foribó en hoór. Bicí perecan no óiyo, íte bicí manúic mari félaiye, añárar fóuji yó bout moijjé tala buliyóre. En hoódde ri. Tóile yar bade hoódde ki zibá uggúa niki 105 zon mori giyói de pelin báñgiyóre, yíanor mazé tará basi giyói. Irani ola ókkol basi giyói. Kiyá yían tará ki tará dóri, tarár pelinor mazé otometik oin dóijje de. Dhaka bazaror maincé deikké, aró pelin ola ókkole, aza gorédde pelin ola ókkole deikké. Tará pelinor mazé oin dóijje de yían. Etolla ítara fíraibolla, fíriyóre foribolla kucíc goijjíl, akérottú beça sóiyoré beggún tukura tukura ói giyói. Tóile héndilla uggúa manúic zodi basito, uggúa manúic, honó uggúa manúic 2 kiló fóñti nái, 5 kiló fóñti nái. Eppa baad de aij sórak boni giyói de. Ziín duniyaittú fúrai giyói. Eçe musolman asé, kafer asé, ze ziínore fúrai giyói. Toi tará basi giyói. Irani ola ókkol híyanottú basi giyói, híyanor mazé noór. Ehón aiyó añár decór karwair uore. Ehón aiyó añár decór karwair uore. Fottí bar kissú ekkán na kissú ekkán óite, añár decót ekkán mamela, honó ekkán faisala óite, hámaká ekkán na ekkán attack aiyóre boi táke. Attack aiyóre boi táke. Tóile Racia duniya olaye hoi farer, Raciaye edde Cainaye Iranore beci support gore de yián. Racia edde Cainaye Iranore beci support gore de yián, ítara hoi fare duniya olaye. Hétolla duniya olaye mamela yiánore solve goribolla saádde, mikká loi zaibólla saádde, cánti ó, cánti ó, lekin Iranor torfóttu e foijjonto aijjó honó abas no aiyé buli Bormese telibicónottú hoór. Iranor torfóttu aijjó uddá honó abas no aiyé. Lekin bekkúnottú cánti goré, cánti goré, te mori giyói, osubida nái, talla perecan no óiyo, hoddé cánti ó. Lekin Iranor torfóttu honó abas no aiyé aijjó. Íte aijjó maribó hoiyé dé, bodola loibó hoiyé dé, híba tái giyói, hoddé. Tóile zetobar añárar Rohingya zatir ham zetobar ó, etobar mamela ín ó. Rohingya zatir ham zetobar ó, etobar mamela ín ó. Uánti ekkana gorí ki ham óil no óil tura mura. Sri Lankar mazé girija ekkán fúçi hotodin híkka guzara ói gilgói. Manúic óure zoure, loure zoure ói giyói. Añára mamela soler soler dec gorí híkka ói gilgói. Yíantu hoddin anik thíyaiyé mottor. Añárar mamela gán fitin soler, duniyaye duniyaye kiyé zar aiyér dialogue gorér, hotábattára ókkol hoór, soler mamela gán, ene dec gorí óre New Zealand mosoitor mazé Australian uggúaye góliyóre 27 zon musolli mari felailo. Abbatti aigilgói. To añára Rohingyar mamelar fijotti Allar rahámot yián ekkán beci giya asé. Rohingyar mamelar fijotti yián hámaka táke. Kiyólla cánti ói no farer hoódde cis yián Allar ajibor bútore cis yián raikké Allar mazé hoóñtte Allaye cánti goré hoódde cis yián. Noóile sóore Sri Lankar girija fúçiyóre hodún manúic mori gelgói. Hé, ene Rohingyar mamela fitin thíyai giyói. Yíantu mehénnot goitté goitté ekkana gorí uor mikká giyé mottor New Zealand óre za asé, mosoit báñgiyóre, mosoitor bútore Australian uggúaye za asé, musolli hodún mari felailo, yá uggúa fúrai gilgói. Kiyá agottí de musolli maijjé de yían óiye uá. Yar bade óre Sri Lankar yían óiye diri, yá uggúa fúrai gilgói. Tóile endila endila mazé ehón ekkana gorí óre zaite zaite beci koumor duniyair mehénnotor zoriya ICJ foijjonto foóñiccé goi, ICJ nor cíyan amú fúnite fúnite ehón professional mejaror uzu tíyari, mejar ziyán ekkán habos ekkán mazóttu mikká lamibó, insáfor habos ziyán aibó, insáf ziyán aibó, insáfor ziyán, insáfor, joc ókkole insáf ziyán fúnaibó, híyanolla entezar gorí roiyé, yar ekkán óibo gorí. Yar ekkán óibo gorí. To endila endila barbar barbar añár decór, añár elakar zin, añár ham asé, añár ham ín goríbar fóti fijotti ekkán na ekkán duniyailar musibot. Ehón Racia, Caina, híkka Iranor uzu ói sairiyé, duniyai dekké ói sairiyé ehón. Añára ekkuare gúm zai giyé. Añáráre ziíne dhoóñr dhoóñr dec ókkole support goittó, añárar support goittó de híin uddá híkka ói giyé. Mosala yián dhoóñr beci. Toi baharhal, Allar ma rahmot gorouk, Allattú beci mago. Añárattú dua maga hom óiye, añárattú Allare dhaka hom óiye, añí becók yián buli buzi. Sobse behétor buzi de, añárattú dua, añárattú Allare dhaka beci hom óiye de. Añárattú Allare dhaka aró beci ór accíl. Tóile añárar kiccú ham ói, aró ham óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.